Hithā program rei jiakha ana atam kachida mathān tup eina shurkhui mishona ya. Let's give a round of applause for Mr. Ramkathing. Ana atam Laa lam sātheimana thāla ithumwui laa sākhangai chitheilaga executive bingna atam khami vang chungkha ningshi. Ina sāki kaji laa hina Just an Illusion kaji laana. I've been told of living like a star. Moderation, baby, I can't hear. No one ever showed me the reverse, and it really hurts. Baby, it really hurts. Try to save your body and your soul. It's the price you pay for rock and roll. No one understands how you feel, for it's so unreal. Baby, it's so unreal. Baby, don't you cry for me. It's an illusion, just an illusion. I thought I knew what life should be. It's an illusion, just an illusion. Cruise, cruising, violate the shore. Another dream and then you lose control. But then I still feel the fire burn. There is no return. Baby, it's on the road. I give it to you, baby, with all my heart. For it's not too late. Baby, it's not too late. Baby, don't you cry for me. It's an illusion, just an illusion. I thought I knew what life should be. It's an illusion, just an illusion. Baby, don't you cry for me. It's an illusion, just an illusion. I thought I knew what life should be. It's an illusion, just an illusion. Sorry. Judges bing china, akhashi, ithum apam chi kakhuimilu jo. Athangwui chi smart sā china ara hi final lagi hi ina maksai vāri kajina. Chieina khare hi kathā shanaoli ngahānsangngai ka, mayarnaoli ngahānsangngai khala yo. Ladies first. Mayar? Ladies first. Cho, iwui mirinli thāda shanaona haophokki kaji chi aja khare. Shanaona first question ngahānki, shanaoli first question ngahānki kaji ya. Taringphai. Kathā judges bing china ladies sāakha haophokpaihaola. Sākha hithāda unghaosa cho. Hiva ina unghaosa thāda. Lady, shanao mayarnao, shanao mayarnao machi khuisa thāda direct unghaosa. Cho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hina serial number sāhaosa. Thāda khare question ina nali ngahānhaoke. Nawui aming na ko? Chuimainao. Chuimainaoli ina question ngahānhaoke. Iwui question hi hithā china. Ara ithumna iramshongwui kala thāda ithumwui Tangkhulwui context eina ngahānki kajiwui question hi. Yangvālaga ramli youth hi kachungkha maleithura. Ramli youth hi kachungkha maleithura. Youth jiakha shanao ranu, mayarnao ranu ya. Katonga hi lairik katamnao ranu, makatamnao ranu. Ramli mapamla ayarli zatngarok serhaira. Hipa hiya ithum katongana katheina maningla. Ta ayarli katonga zatthuira, ta hiwui hi kaphāla leisāra, kala zatkashila leidalei. Ta ithum katongana katheina, kha nawui opinion hi phāya jilaga zatshi jira do. Kala phāakha khiwuivang phā, zatshikha khiwuivang zatshi khala nana point akha eina, or maningakha khani eina hāngmilu. Question hiwui vang ningshire. Kharisāla kaphā pongli hānghaoga thāda. Ayarli thāda youth bingna sokpamda hi, thāda athumla ayarli pammi theikhuilaga, kala athum tamkakhui kachungkha leipamma ayarli sokpam hi, khiwuivang eina khala jiakha athum ningla pronounce sāmeiya ayarli sokpamwui athishurda, laga ayarli kapamwui athishurda athumla ramli ungsāla thāda athumla tamkhuihai ayarwui hi ramlila ungsāpammei. Laga thāda demerit jihaorali thāda zakshi jiakha, khangateibingnava thāda ayarli sokmaokha ramli phung tharan ngateihāngda, living sā ngateihāngda zatteohaida youth lila zangra kaji ningla phaninglui thāda, careful eina phaninghaowa, chiva. She. Sāsa ya, minute 3 khuipaira nathumda. Next, nawui aming. Jill. Jill, nawui question na, ithum mikumo hi shimpan sārki kajina ya, ila ngalākhuira, laga. Ala shimpan na, katonga hi shimpanki kajina, chieina ithum hi shim kapan chitharan, thāda brain li kathei mayarnao khuira ka, pheisā kashing, kala mayar khamathā mayarnao khuira, chi khani chili nana kachu sāi kajina, and the question is why? Question hiwui vang ningshinaira. Ili philosophy chiva vaili kathei khuira. Vang hi jiakhava da pheisā kathā singda saikhava okathuiwui phākak chila haopālaga, pai khaniwui alunglila machākhangarok thākha leipamra. Kala thāda okathuiwui otmang chili ngahomsa atamli, ithumli kasem Varivarā chipāliva, thāda malaikhok hailaga, okathui ot ngahom kazatli, miwui einala chāmkhamla mai shatra samphangpamra chieina, kha ina da, Vareli kathei mikhuiakhava, thāda preikhaniwui lunglila leishingarok leipamra, kala mina maikā mirin chili, mashānalaga maikā mirin chili. Awui mingna gospel na. Zakli yanglaga ngalāva mathāhaira. Da, ina nali question ngahānki kajipa ina kathā khalei jiakha, na hi aja Miss Freshers ya, 2018 wui Miss Freshers nana khuihaoni jiva. Nana Tangkhul Katamnao Long Hyderabad vang khi sāmingai do? Nana Miss hi khuihaoni jiya. As a Miss ya, nana Tangkhul Katamnao Long Hyderabad vang khi sāmingai da? Zingsa ina Freshers Day li Miss tāhaisi jiya Tangkhul katamnaobingli sāmingai panava, thāda nili pamda khaleibingli, thāda katamnao mang, thāda katamnaobingla ot kasābing leishihaida, athumwui khavāt makhavāt kachungkha leishihaida chili ngachonmingaiya. Pāng kaphesai ya, pāng kaphesai. Nawui ming? John Miben. John Miben. Thāda nali ngahānna jiakha nawui happiest moment hi khi, and khiwui vang eina happiest moment sāpaila? Ili solo sākha zangngai kha ina first position ni khangning hi Sunday school, World Sunday School, iramli khangning ina first khuiya. Khangkei, okay, khangkei sāliva i hi mina relationship manushi shoniwa. Khangkei ina first li mai kya shinai. Shontim Minao, ina nali question ngahānki kajipa hina, ithum mikumo hi yang quality kachungkha lei kajina. Ithumna best example hānglu jiakha, arui Miss Nimshimpi, a hila sātheishunda lei, hila one of her quality na. Kala amei Pakmi, a hi joke sātheishunda lei, awui quality na ya. da kachikathābingli kachungkha quality leida khaleina. Anilila laa sākathei, joke sākathei mang maningla quality khamathā kachungkha leida khaleina. Da chi tākam eina nawuili quality leida khalei ngachai hili, nawui quality, best quality, nana khalatta mayāngaimei chi nawui quality khikhala, nana kala khiwuivang eina chipa chili nawui best quality na da hānghaolu. Best quality. Iwui best quality chi hānglu jiakha i, thāda, ngasotnao ning teoda pamda khalei chili suikhui theishapaiya. Naowui ning teolāk mida khalei chili, ning hakkhui chapzangda, ali awui ning chotda khalei chili ngazangshapaiya. Why? Yeah, ngasotnao ning teoda khalei, kala mi ning teoda khalei chili, thāda, i khi kam sāshapnalaga iwui suikhui thei chili, mi ning chotmingai ni sāshapaiya. Thāda. Thank you for the question. Joyson. Joyson. Ye, kasap tang hansa. Smart sāthaiya liyangba. Ai, science ba, in panel ka. Freshers kazangda khalei hi ngachaili ajakumna chungmeikapa ya. Thāda, achālakha eina yangakha ajakumna chungmeikap chithai. Thāda, chiwui ngachaili freshers katonga kazang ngachaili nala freshers sākhane. Freshers katonga ngachaili nala freshers bingli khi advice mingai? Question vang ningshi. Ithum tong pa, phatarum zaningla. Ajakum freshers teomei je. Question pa yiningla, ajakumna chungmeiya. Kha, ina freshers bingli kathāda advice mingai je. Ringphāmathā ningshiya, aja rāzangda khalei freshers bing vang. Then ina matailāk eina advice mingai bing vang, freshers bingli ishina chungmeikapda lei da hāngda lei. Then ithumna apam hili rālaga, na khi sāngaikhala kaji, ichichāwui ning chili phaningda khalei chi, ithumnala hili rālaga, freshers hi khamayon hina, athumna welcome kasā thāda, ithumnala next rārāda khalei upcoming pa chili, athumlila phalāk eina welcome kasā eina ngasoda, ithumwui pheichon chi, ithumna hithāda sāda lei, Hyderabad li pamlaga, hithāda sāda lei kaji athumlila rārāda khalei chila tamkachithei eina ngasoda, otsak einala ringchitheisei, sāchitheisei, kala advice misei kaji hāngngai, ningshilāka. Yangakha, ali question khamathā ngahānngai jina wa. A hi tuilam chungda mamatuimalaone kha, tui, ana tui khamatui tharan a hi point mang matuimalaowa ili yanglaga. Chieina ina ali question ngahānki kajipa hina yang, ojāwui maramli ngahānki kajina. Ramshongli government wui ojā yang sāda khaleibing hi, ina yangvālaga, kachunga hinava, ming einava government paliva unregistered sāko, awui ko, otpam pava kha. Awui khikhala school pa chila, apana attend masā chila, substitute kateili haikahai chila. Thā chieina, hiva khi, hiwui advantage, disadvantage khi lei kajina. Kachangkhat ali qualified sāhaida, certificate wise or chikathā katonga yangvālaga ali appoint sāna, kha ana tamsek vai pava, kateili appoint sākahaina. Thā nawui opinion hi kathāda hāngngai do? Hithāda substitute na haida khaleipa hi mayāngai ka, mamayāngai makhala? Chipa chi nana hāngmihaokila. Leishida iwui judge bingli khayāshina leishida lei. Kala question ngahān chiwui vang ningshi. Kha ngahānda khalei question chiwui vang i mangahānkāthura, sorry. I khalattanala, thāda ali phap matāngasak kharar thāya. Chieina fresher bing nathum maringphā sāmara. Sākha question akha mihaoke. Chikha awui approach kasā chi mayāngaina jila. Question pa hithākha hithāda ngahānhaoke ne. I hi seniors ne. Chikha zingkum vākha va rarmei ka mararmei kha chipa jang te yuriang kha seniors in the sense, arui Hyderabad li rākhalei pali va ina nali senior sākahaina. Yang, chieina arui ithum katongawui expectation hi ngavai. Senior bingna junior bing hi kathāda behave sāngasakngai khala chiwui expectation hi ngavai. Da chithā kamaina, nathum as a freshers na, ithum senior bingli kathāda expect sādo? Chikha ana kateina phaptāngwui paishina da ana answer hi mamili kaji kahaina chang. Da chieina awui chi yamyangai. Da judge bingna decide sāhaolu ya. Ara judge bingli atam hi, khikhala, ashiwui finalize Miss and Mister hiya judge bingwui pāngli leikahaina. Nathum saikorali ningshire, nathum apam, na, ichichāwui apamli kathā pammilu. Yarui saikorali pāng pemlu. Ara Miss Nimshipi eina Pakmi, anili stage li theingai vutla. Ithum football mang leoranglakha, rimeikapta khi sādo? Warm up sādala maningla? Warm up sādala. Real player changkhat eina khangachāva warm up sāi. Chithā kamaina yang, anili warm up sāmi sāda. Arui atam hitharan Ramathotna atam kakhuimila. Ina Unewui eina saklāk eina kathāna. Akhama zanglāk haowa jila. Kha Nimshipi long rāleilaga laa sāki jiva squash samphangli, chi masamki. Kha hikathā chance va masamphangluipai. Chieina, akhava sāhaoke. Tangkhul sāngai jina kha akhamang theiwo, rela sāra, khava Nimshipili present sāhaoke. Raon kajina. Manang kaphā, iramwui khuirāwon, shimshi haiya iwui wuklungli. Hocham rihai, iramwui khuirāwon chi, ashon ngawui, ngawui ronghaowa. Kazing ringnao zaohai, yarkhong zingzing, nali chānjamsai. Khangsaiwui vang, kachāng kachung thuihao, ngachakyang haira iram, na makhaleiva ara, khaiva nali mamalai. Nawui pheichom chi, navao nala, navao khokhawa. Khararchan sā, iramwui tangdakli, preigaharnao shimātheila. Hocham rihai, iramwui khuirāwon chi, ngathānsa, iwui wuklungli. Mazing ringnao zaohai, yarkhong zingzing, nali chānjamsai. Khangsaiwui vang, kachāng kachung thuihao, ngachakyang haira. atam chi, Miss Nimshipiwui laa nganā mamānlaga, ara iwui ningli yang, ara yaronnaowui laa ya manganāngai thura vai da phaninghaine changkhatva. Kha lamthotwui laa hi nganālaga, yaronnaowui laa rānganā phungra chi ningla rāzanghaire. Da judges bing china, athumwui calculation chi makupna rāngraka. Ithumna kateili chance mise. Arui Miss, ishiwui special guest ani a, hili kaikhava, akhamang sāya maringphāmane maningla. Da ani a kaikhava, thāda aniva, anina atam khuingaina thāda khuilaga tānaoranu. Da anili mamirangraka, arui atam hi, Yarshoknala hili kālaga laa akha kasāmila. Yarshokna cho, nawui clock khamda chi ashili kasā yaolo, jiakha ishi atam kachungkha maleikajine jine. Kha Hyderabad vang kainala anili leiyo, ithumli machipat vai teowa sāseo seo. Maningakha athumna ithumli chipatnao ko. Hyderabad li laa sāthei mi maleimane diya. Yarshok chi hili zatleire. Cho. Yaruibing cho, ina athang yang pāng kakpe, hi mamalaise. Ina ya. Can you swear in my name? Can you swear me for you? Sārada kasā, chiwui vang ningshiya. Can you swear in my name? Who is waiting for you? Sārada kasā, chiwui vang ningshiya. Sārada kasā, chiwui vang ningshiya. Thank you. Jasper na apshi kalaga laa akha kasāmikila. Mei Jasper na cho, mangā vak shoklaga apshi laa khamathā akha kasāmihaowa cho. Yarui saikora pāng phesei. Iwui mirinwui khararchan, i hāngngai chi, achonli machāsāma, matunrākina. Thank you. Result manganāngaira? Pangmeida manganāngaira? Pangmeida manganāngaira? Shanaoli pāndangra? Pānda? Thangwui eina shanao pai, tare je thei sānda. Shanao pa chi, ta, chipāna tamrao phei chipa chi, question chi saknei. Vak pamrao kai, vak pamrao. Shanao pa chi yang. Aming eina hāngmihaoke. Awui mingna Miss Jill. Miss Jill hi 2018 wui Freshers Miss ne. Sa, yang saikorana welcome kasā eina apāng pemse. Jill na hiva mangā pa kamilu. Kanghon theilaga ishi Mister la. Mister. Serial number. Serial number. Serial number 6, Mister Joyson. Ana hiva kamilu. Anina theilaga ishi achākum 2017 wui Miss, Mister aninala hiva kamilu, Miss Hortingchoma eina Miss Hortingwang eina Rinmaya leila hiva kamilu. Ina gift chi hiva kamilu, Missus 2018 wui Missus eina Mister. Hi yang, achiva shina ngatei eina sāsei ji kahaine. Handover hi former 2017 wui Miss na Mister pali handover sāhaolu, kala Miss pana Mister li sāhaolu, ji kahaine yang. Ta chieina, khare sāda Miss na Mister li handover kasā mihaolu. Mister nala Miss li handover kasā milu. Atam hi ara Union Fongli ishina mikasei. Atam hi Union wui General Secretary Miss Lungmirana atam hi rākhuimiranu. Vaishinai last week kakhaning yang vote of thanks kahāng hi boring sālāk kahaine, kha thālala makahāng masākapai leihaiwui vang eina i nganingda khaleine. Mirinli chithāda nimshimpi long thāda phaolāk eina nganinglaga yaronnaobingna iwui vang shong nganingsi chachāngda phaninge. Laa sāsi jiva rākhanganingmila yamsāre sāre, chieina jiva chi masāluisei. Aja thāda ringphālāk eina Tangkhul Katamnao Long Hyderabad na ngarānlaga ngahotlaga Hyderabad li leida khalei Tangkhulnaobing alongli rāzangmi khavai khamathā atam chitharan mathānchup eina nathumna hithāda puiting eina rāzangkhami theilaga, Tangkhul Katamnao Long Hyderabad wui mathun sāda ningshilāk haira kaji rimeikapta hāngngaiye. Kala ajawui Chief Guest Amei Edward lila kachungkha ningkashimingaiye, ithumna ali Chief Guest sāmikhavai ajakumva nana sāmilākhaolu da kahāngli ana Chief Guest sangkha marāmara da hānge, kha thālala ana mathānchup eina hithāda katongngai rereo eina lan einala yang einala chikatlaga katommida khalei theilaga kachungkha ningshiye. Langmeida ithum aja kashak kazā, phākazā maringphākhala nathumli? Ajawui kashak kazā ngarānkhami hi North East Restaurant na ngarānkhamina, ashilila kachungkha ningkashi mida leiya. Amei Jasper, ithumwui Tangkhul Katamnao Longwui ex-president na thānlaga, President akhawui mingpho chiva awui vang mathāda mingpho mang ngayang, ithumli eina tangda or nathumli zat yaomi zatlaga, kathāda thong saksikhala, kathāda ringphālāk eina zāmi saksikhala da awui shimkhurna ngarānmi kahai chiwui vang kachungkha ningkashi mida leiya. Kala ara ishiwui executive wui self credit hānghaoke, ayāwui eina haophoklaga, President na thānlaga awui azingli ot sāda khalei tabing saikora masātheilāk sālala ithumwui pāngthem, ithumwui yāng khuishoklaga, freshers Hyderabad li rāzanghaida khalei nathumli ringphāmei khavai, lumlaomei khavaiwui vang da ngazatlāk eina ngarānkahai hi ina office bearer shong einala, nathum saikorali executive mazangsālala, ngachonngai ririawui eina rāngachonmi kahai yaruibing saikoralila ningkashi mingaiya. List hi khani kathum vātda lei, penlala thāda nganāmilāk haoda yang. Chieina ishiwui mataimeikapta nathumna stage li yangngaishon kaji Nimshimphi eina Amei Pakmilila ningshilāk haira kaji latluishitda hāngngaiya. Kala nathum hiwui mangāli aja athumna laa akhon yākha mathāda mi ithum saikora ringkaphā eina shenglāk eina nganākakhui hi, Amei Ramchan chikha ya ina Rammingraowa chikta. Ramchanna yākha mathāda sound system ngarānmilaga ithumli ningkharak maleingasaklākmana, ithumli pamlaga kali vāphākhuirakhala, kali khipāna ngarānrakhala kaji khikha maningrāngasakla Ramchanwui team na yākha mathāda ngarānkhami hiwui vangla ali kachungkha ningkashi miluishitda leiya. Khalem eina ngarānkhami leira da shitsanga. Akha eina akha hi support sāchingsa kaji hi iniwui shong eina hāngkhangaina. Ara ishina program hi kukuda ngachangsangsa. Chieina mangachangsang chaoranglaga ishina laa akha sārumsa yang, laa akha, haopham laa akha sālaga, hiwui closing prayer hi ishiwui home evangelist Mister Wungreithing MK na closing prayer hi rāsāmi.